fell-akent, azul fell-awen. Ihi ass-agi s lferḥ d ameqqran i d-uɣaleɣ ar ɣur-wen i wakken ad wen-d-awiɣ yiwen usefru umi semmaɣ Tasusmi. Am yal tikkelt, uqbel ad d-awiɣ asefru-agi, bɣiɣ ad wen-d-awiɣ yiwet n tedyant i icudden ar ɣur-s. Ihi yiwwas llan tlata yigra, yewwi-ten wasif sufell uqejmur neɣ sufell tqerrumt, u sin seg-sen ttemxaṭaren, yiwen yeqqar-as d aqejmur-agi i ɣ-yewwin, wayeḍ-nni yeqqar-as d asif-agi i ɣ-yewwin. Ma d wis tlata-nni yessusem kan, ur t-id-yuli ara wawal. Qqlen neṭqen ar winna yessusmen, u nnan-as: "Ilaq ad tt-id-tessefruḍ, anwa i yesɛan deg-neɣ lḥeqq, u ad d-tiniḍ ma dɣa d ṣṣeḥ d aqejmur-agi neɣ d asif-agi i ɣ-yewwin." U netta yerra-yasen d akken tesɛam i sin lḥeqq. D aqejmur-agi akked wasif-agi i ɣ-yewwin. Maca nutni ugin ṛṛay-is, u ɛeddan ḍeggren-t-id ar wasif, u yeqleb ar ɣur-sen u yenna-yasen: "Yif-it lukan i ssusmeɣ, ur d-fkiɣ ara tamusni-inu." Daymi i s-qqaren tasusmi tugar tamusni. Seg wass-nni yeggul wegru ur yuɣal ad yenṭeq di ddunit, u mkul mi ara t-seqsin iɣersiwen yeqqar-asen: "Bɣiɣ ad d-neṭqeɣ, maca yeččur yimi-w d aman." Ihi nezmer ad d-nini dakken tasusmi tessen ad tehder i wakud, ala tasusmi i izemren i tidet, ala tasusmi i yessnen anamek n teɣlalt, neɣ s tefransist: "Le silence sait parler au temps, seul le silence est capable de vérité, seul le silence connaît le sens de l'éternité." Ihi, fiḥel ma ɛeṭṭleɣ fell-awen, ad d-uɣaleɣ alamma d asefru-inu, u ssarameɣ d asefru ara wen-iɛeǧben, ihi atan ar ɣur-wen. Tasusmi. Tasusmi. Tasusmi tezyen imi, tekka-d nnig n tmusni, awal ma wezzil yefra, ma ɣezzif ad d-yini kra. Bezzaf tɛeddaḍ tilas, tesseɣzefeḍ aṭas deg yiles, tasusmi tugar tamusni, d ayen tura ula i d-nini. Tirrugza tettiwzil tettimẓi, alarmi tuɣal d iwzi, ay ul-iw ad k-ɛelmeɣ tilisa, i wakken ad menɛeɣ deg tlufa. Yezzer ṭṭbel deg waman, lɣiḍa weḥd-s ula yesdexdem, ṣṣut-is yexneq dayen, imedyazen susmen kan wehmen. Yuɣal uqelmun s iḍarren, ḥeznent ula d tid i t-ixaḍen, ay aḥeddad n wawalen, tura ugin ad k-ḥessen. Yerɣa uzegzaw ɣef quran, ttjur seṭṭrent iferrawen, ageffur iɣelli-d d iḥemmalen, d asigna i t-id-itebɛen. Ya lfahem ṭṭef imi-k susem, tamusni-k ar ɣer-sen d ssem, tidet neɣ ṣṣwab yetteqqes-iten, s ẓẓur bɣan ad k-ɛedmen. Wissen ahat ad yi-d-tfehmeḍ, ar ubrid ad d-tuɣaleḍ, ttmenniɣ ad d-tekwaleḍ, s umeyyez kan ara theddreḍ. Tanemmirt-nkent, tanemmirt-nwen, i kunemti, i kunwi i d-yefkan tameẓẓuɣt, ar tikkelt nniḍen ma yebɣa Yillu, ar tufat.